Katika hotuba yenye kugusa mioyo kwenye ibada ya mazishi ya kitaifa ya aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Amolo Odinga, binti yake Winnie Odinga alisimama mbele ya maelfu ya waombolezaji katika uwanja wa Nyayo akitoa ushuhuda binafsi kuhusu saa za mwisho za maisha ya baba yake na urithi aliouacha. Kwa sauti yenye utulivu lakini yenye nguvu, Winnie alisimulia jinsi alivyoshuhudia kifo cha baba yake akiwa naye hospitali nchini India. Nilikuwa naye pindi alipotoa pumzi yake ya mwisho. Alifariki mikononi mwangu, lakini hakufa kama watu wanavyodai mitandaoni, alisema Winnie. Kila siku alikuwa akiamka na kutembea, siku moja mzunguko mmoja, siku inayofuata mizunguko miwili, na siku ile ya mwisho akafanya mizunguko mitano. Kwa heshima alifariki akiwa imara, kwa heshima na fahari, na lazima mjivunie hilo. Winnie aliwataka wa Kenya wawe na ujasiri na kujivunia urithi wa baba yake, akisema, ninyi nyote mtembee mkiinua vichwa vyenu juu kwa nguvu na fahari, mkijua kuwa aliaga dunia kama mwanaume wa heshima. Alimwelezea kama mwanasiasa shupavu na baba mwenye upendo. Winnie alisema Raila alikuwa nguzo wa familia yao na chanzo cha nguvu kwa wote waliomjua. Sijui ni nani nitamkosa zaidi, baba yangu au shujaa wangu. Mimi ndiye msichana mwenye bahati zaidi duniani kwa sababu wewe ulikuwa baba yangu, alisema kwa hisia, akitaja pia ndugu zake Fidel, marehemu Rosemary na Junior kama waliobarikiwa sawa. Alisimulia pia maisha ya kifamilia kwa ucheshi, akisema nyumba yao ilikuwa kama maabara ya vitendawili ambapo Raila aliwapa changamoto kila siku kwa maswali ya akili na mafumbo. Kwa dunia ulikuwa na majina mengi, lakini kwangu ulikuwa tu dad. Winnie pia alieleza upande wa utani wa baba yake hata katika mipango yake ya mwisho. Niliposikia kuwa uliacha maelekezo ya kuzikwa ndani ya saa 72, nilicheka. Nilijua ni wewe tu baba, bado unapanga na kutujaribu hata baada ya maisha, alisema huku umati ukicheka. Katika hotuba yake yenye nguvu, Winnie alisisitiza maadili aliyojifunza kutoka kwa babake: mapenzi kwa taifa, kujitolea kwa haki na uongozi wa kweli. Alitufundisha kwamba upendo wa nchi si maneno bali ni kujitolea, kwamba haki ni lazima ifuatwe hata kama njia ni ya upweke. Uongozi wa kweli ni huduma, si mamlaka, alisema. Aliwahimiza Wakenya wasikate tamaa, akisema Raila aliacha mpango wa matumaini kwa taifa lote. Mamilioni yenu mnahisi huzuni, lakini simameni imara. Alituongoza, alitufundisha, alitubeba. Tunajua kile anachotarajia kutoka kwetu na tutainuka pamoja kwa heshima yake. Winnie alihitimisha hotuba yake kwa maneno mazito yaliyozua simanzi na makofi ya heshima kutoka kwa umati. Sehemu kubwa ya nafsi yangu ilikufa tarehe 15 Oktoba 2025, lakini roho ya simba inaendelea kunguruma milele. Mfalme amekufa, lakini taji litaishi daima. Hey. To fellow mourners and all protocols observed, I don't know who I'll miss more, my dad or my superhero. I've been the luckiest girl in the world because you are my dad. Only 3 other human beings were as lucky as me: Fidel, Rosie, and Junior. Dad, you are light, steady, unyielding, and deeply human. To the world, you are known by many names. When you were growing up, they used to call you Aluo. And then when you started work, they started calling you Jaramogi's son. And at some point, they started to call you Tinga. At another point, they started to call you Aguambo. Briefly there, they called you Nyundo. They called you Jacom.
They called you Baba Fidel. But in the end, they called you Baba. To me, you were simply Dad. A man whose presence froze rooms around the world. Our home was the Vitenda-Wheelie testing ground, filled with trivia quizzes that challenged the four of us, in a good way sometimes. When I learned that you willed to be buried in 72 hours, I laughed. Good old Dad, testing and planning for all of us, even beyond the grave. I can see you now laughing in your heaving manner. I can see you laughing at all of us, knowing that your wish will be done. To my fellow mourners, I learned from him that love for country is not just in words, but in sacrifice. That justice must be pursued even when the path is lonely. The true leadership is service and not power. Millions of you are in despair, but take heart, because he left a plan for you too. He led all of us, he taught us, he carried us. We know what he expects from us. We shall rise together in his honor. I watched him at his best. I watched him fall and rise again, each time with grace, forgiveness, and hope. At home, he was gentle and humorous. He loved storytelling, music. I think you know the favorite song. Down the bay, the mountain top, where the sun shines on a mountain top. I took a trip on a sailing ship, and when I reached India, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my world is turning around. I had to leave a little girl in Bondo town. Dad loved his grandchildren. Safi, Fidel's son Ali, Junior's son Lion, Sanai, and Jaramogi. He loved you with all his heart. Even in the busiest moments of national duty, he would send me to check on all of you. I now know it was to remind us to stay grounded, for me to teach you how to dream boldly, and to always stand firm for what is right. Today, as we celebrate his life, I choose to remember not only the leader the world knew, but the father I loved with every fiber of my being. The biggest part of me died on the 15th of October, 2025. But the spirit of the lion roars on forever. Fellow mourners, I was with him in India when he took his last breath. He died in my arms. But he did not die like people have been saying on social media. Every day he was waking up and walking. And every day he would do 1 round. The next day he would push 2 rounds. That morning he pushed to 5 rounds. He died strong, when with dignity and with pride. And you must be proud of that. You all must also walk with your heads held high and walk strong and proud that he left as a gentleman. As a family, we want to thank all of you, from Turkana to Lamu, from Isiolo, Mandera,
to the shores of Lake Victoria. Asanteni sana. The king is dead, but long live the crown. Joey! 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 Rest in peace, Dad. Asante.